hi, i'm liz burley and i'm a solicitor and also a director of a law firm called burley law. i'm really excited to be a female entrepreneur. Uh, i've not been in business very long, but i've been learning really quickly. and i feel that now is a really great time to be a female business leader. there's lots of recognition. Uh, it's a more equal playing field out there in the business world. and people are really supportive of women who are trying to get on in business. I have experienced bias as a female business leader, um, but I try and overcome it by finding like-minded female business leaders who face similar challenges and we support one another and help each other to uh, find strong ground and move forward as women what i would say to other people who are experiencing bias in the business world is find your people people who are similar in their outlook to you who will support you who will encourage you and who will actually be your advocates out there in the business world